Hocam, şu geçmeyen öksürük hakkında bize bilgilendirme yapar mısınız? Evet, geçmeyen öksürük önemli bir sorun. Şimdi öksürük bir solunum yolu semptomu. Solunum yolunu ikiye ayırıyoruz. Bir üst solunum yolu, yani biz kulak burun boğazcıların uğraştığı alan. Bir de alt solunum yolu, yani göğüs hastalıklarının uğraştığı alan. Dolayısıyla geçmeyen öksürükte multidisipliner yaklaşım. Yani birkaç branşın hastayı değerlendirmesi gerekir. Bizim açımızdan, kulak burun boğaz açısından geçmeyen öksürüğün birkaç nedeni olabilir. Bunlardan birisi alerjik geniz akıntıları. Bu açıdan hastayı değerlendiriyoruz. Gerekirse tedavi veriyoruz. Kronik sinüzit. Eğer hastanın geniz akıntısı yapan bir kronik sinüziti varsa bu açıdan da tetkik ediyoruz. Belki tomografi çekiyoruz ve değerlendiriyoruz. Kronik faranjit, yani boğazdaki tahriş olmuş doku geçmeyen bir öksürük yapar. Bu açıdan da sorgulanması ve gerekirse tedavi edilmesi gerekir. Diğer bir önemli sorun da reflü. Aslında birçok atlanılan neden budur. Mide asidinin gırtlağa kaçışı gırtlakta tahriş yapar. Gırtlak asiditeye çok duyarlı bir organdır. En ufak bir mide asidi kaçışında reflü geçmeyen öksürük yapar. Nadir bazı nedenler de vardır. Mesela bir ses teli nodülü sürekli boğazda bir takıntı hissi yaparak şeklinde sürekli bir kronik öksürük yapar. Bunun dışında hastamızın, geçmeyen öksürüğü olan kişinin akciğer doktoru, göğüs hastalığı doktoru tarafından da değerlendirilmesi gerekir. Akciğere yönelik diğer bir hastalık grubu var mı? Onlar araştırılması gerekir. Son olarak bazı ilaçlar da öksürük yapabilir. Bunların başında çeşitli antihipertansif, yani tansiyon için kullanılan ilaçlar gelir. Bunların da sorgulanması gerekir.